Równo 600 lat temu, w 1414 roku, wojska tureckie regularnie najeżdżały granicę węgierską. Ponieważ Polska miała wtedy sojusz z Węgrami, to zostało wysłane poselstwo polskie do ówczesnego sułtana Turcji, które miało na celu odwiedzenie Turcji od atakowania granic węgierskich. Efektem tego poselstwa było nawiązanie relacji dyplomatycznych pomiędzy Polską a ówczesnym Imperium Osmańskim. Było to naprawdę wydarzenie bezprecedensowe, ponieważ takie relacje nie istniały. Polska była pierwszym krajem europejskim, która nawiązała relacje dyplomatyczne z Turcją. W 2014 rok to rok, w którym obchodzimy 600 lat polsko-tureckich stosunków. To bardzo niezwykły moment, dlatego że warto sobie zadać pytanie, co wiemy dzisiaj o sobie, o Polacy o Turkach i Turcy o Polsce. Program kulturalny, prezentacja ponad 100 projektów, które są realizowane w Turcji w 2014 roku. Przegląd najlepszych polskich artystów. To tak naprawdę wydarzenia, które dzieją się zarówno w Stambule, ale także w Ankarze, Bursie, Izmirze. To są projekty zarówno z dziedziny sztuk wizualnych, ale także muzyki klasycznej, aktualnej. Wystarczy wymienić takie nazwiska jak Krzysztof Penderecki, Grzegorz Jarzyna, Krzysztof Kieślowski, Krzysztof Zanussi i wiele, wiele innych bardzo znanych polskich artystów, ale to także młodzi artyści. Jednym z doskonałych przykładów takiej współpracy jest projekt Rozłączenia, projekt wystawy realizowany w Quad Gallery, która oparta jest na prezentacji polsko-tureckich artystów, którzy odpowiadają na dzisiejsze pytania współczesne zadawane zarówno w Polsce, jak i w Turcji. Samorząd Województwa Dolnośląskiego na co dzień współpracuje z wieloma regionami z całej Europy. Tym razem jest to współpraca po raz pierwszy z Turcją. Projekt kulturalny Rozłączenia to przewrotna nazwa, ale jest to próba połączenia dwóch światów. Świata artyzmu tureckiego i świata artyzmu polskiego. W wystawie biorą udział artyści młodego pokolenia, głównie młodego pokolenia, rozpoczynający swoją twórczość po roku 90 i później. Wybierając pracę na wystawę, chciałyśmy, aby pomogły nam one zobrazować sposób, w jaki sztuka współczesna, obecnie artyści odwołują się, analizują i w pewien sposób transformują pewne archetypy i symbole naszych kultur. Serginin küratörlerinden bir tanesiyim. Bu sergiyi 4 kişilik bir küratöryel ekip. Jestem jednym z kuratorów tej wystawy. Jest nas tu 4 i pracujemy z 32 artystami z Polski i Turcji. Turcję reprezentuje 10 twórców. Ta wystawa jest dla mnie istotna, ponieważ oznacza zetknięcie się kultur. Mam nadzieję, że publiczność doceni fakt tej ważnej wymiany kulturalnej pomiędzy Turcją a Polską. Geleceğine inanıyorum. Nitelikli projelerle bir adım atmış oluyoruz. Quad Gallery, we are extremely proud of being. Jako Galeria Quad jesteśmy szczególnie dumni z możliwości uczestniczenia w tym projekcie wraz z naszym partnerem z Wrocławia, Ośrodkiem Kultury i Sztuki. Być może podczas minionych 20 lat jacyś polscy artyści wystawiali swoje prace w Turcji podczas organizowanego tu biennale czy innych okazji, ale istota tej wystawy to jest to pierwszy pokaz z tak wieloma artystami i z takim intencjonalnym przygotowaniem, a intencja jest tu dla nas istotna. Po raz pierwszy mogłam zobaczyć, co dzieje się w polskiej sztuce współczesnej w roku 1990.
1991 i od tamtego czasu spotkałam wielu artystów z Polski, ale sądzę, że dotychczas nie było dobrej, wysokiej jakości reprezentacji polskiej sztuki współczesnej w Stambule. Fine arts faculties who were Uważam, że publiczność będzie zainteresowana zobaczeniem tych bardzo świeżych prac, które dotyczą socjopolitycznych problemów kulturowych czy życia codziennego w Polsce i w Turcji. Bo to, co wydarzyło się na przestrzeni 600 lat pomiędzy Polską a Imperium Otomańskim, zostało totalnie zniszczone w wieku XX. totally destroyed during 20th century. Po II wojnie światowej ta szansa wymiany kulturalnej pomiędzy Polską a Turcją kompletnie zniknęła. W ostatnich latach w takim globalnym świecie sztuki, kiedy mamy biennale, na przykład tutaj właśnie w Stambule, gdzie spotykają się artyści ze wszystkich stron świata, to spotkanie artystów polskich i innych, na przykład tureckich, następowało. Ta wystawa w Kład jest bardzo fajnym przykładem, jak z jednej strony bardzo już znani artyści, nagradzani, tacy jak na przykład Janek Simon, którego rzeźby tam mamy, spotykają się z tymi tureckimi i to wszystko rzeczywiście jest jakąś próbą zderzenia doświadczeń. Tutaj też w Galerii Kład podczas dyskusji okazało się, że oczywiście znowu te doświadczenia są bardzo różne. Zupełnie inna jest pozycja sztuki w Turcji, zupełnie inna w Polsce. W Turcji mamy przede wszystkim mecenat prywatny, który sponsoruje sztukę, a także wielkie imprezy kulturalne. W Polsce raczej odwrotnie, mamy dotacje rządowe. Zupełnie inna jest relacja polityczna. Na tą wystawę przygotowałam serię prac, która ma wspólny tytuł Nudności, w której cytuję slogany reklamowe, które haftuję na kawałkach materiału oraz haftuję na nich zwierzęta i kwiatki i inne stwory rodem z baśni, które później komponuję w komputerze wielkoformatowe makatki, które są prezentowane w przestrzeni miejskiej. Moja praca jest głównie pracą o manipulacji i o takiej cienkiej granicy między prawdą i fałszem, dobrym i złym i pewnie jeszcze wielu innych rzeczach. I don't know so much about Polish contemporary art, but from what I see in this Nie wiem zbyt exhibition, wiele o polskiej sztuce współczesnej, ale na podstawie tych przykładów, które oglądam na tej wystawie, być może główną różnicą jest fakt, że turecka sztuka jest odrobinę bardziej polityczna. Choć generalnie nie widzę wielkich różnic pomiędzy wypowiedziami sztuki współczesnej na świecie, w innych krajach. Na tę wystawę wykonałam mapę Turcji, która powstała w formie wertykalnej rzeźby. Jej szczyt wytycza kontur tej mapy. Na pierwszy rzut oka nie jest to łatwo rozpoznawalne, ale gdy spoglądamy na nią z pewnej odległości, z innej perspektywy, to dostrzegamy ten zarys. Moją intencją było odniesienie się do nietykalności i biurokracji rządu, przez którą nie możemy się za bardzo przebić. Artyści komunikują się za pomocą wielu różnorodnych mediów, instalacji, wideo. Mniej więcej od 15 lat jest to coraz bardziej popularne. Ale doświadczamy też wielu przejawów cenzury bądź autocenzury. Z tym również mamy do czynienia. Zatem nie można powiedzieć, że nasza sztuka jest definitywnie wolna. That's what I can say. Sytuacja polityczna w Turcji jest naprawdę krucha, nie jest łatwa. Mamy do czynienia z cenzurą, rodzajem tabu. Słyszałam, nie wiem tego, ale to słyszałam, że pod koniec roku wejdzie nowe postanowienie dotyczące tego, że nie każda sztuka może być prezentowana.
Nie jest to dla nas dobre, ponieważ oznacza to podcinanie naszej wolności. Jako artystka sama decyduję o tym, co robię. Wolność jest niezbędna, żeby móc przedstawiać publiczności różnorodność świata. Mam nadzieję, że ta decyzja będzie poddana negocjacjom i liczę, że rząd turecki jest otwarty, a nie zamknięty w swoich poglądach. Open mind and not to get very strong. To, co mnie interesuje w tym projekcie, to jest relacja, która jest, bo o niej mówimy i której nie ma, bo jej nie odczuwamy, nie przeżywamy, nie doświadczamy. Czyli mamy tą sytuację dualizmu, pewnej wewnętrznej sprzeczności i sentencja, która jest myślą przewodnią mojego performance'u, to zdanie, co nas dzieli, to nas łączy. I to jest myśl, która pojawi się w języku polskim i języku tureckim w trakcie mojego działania. Mam nadzieję, że przygotowana przez Ośrodek Kultury i Sztuki we Wrocławiu wystawa jest realizacją drugiego członu jej tytułu, czyli Złączenia, i będzie początkiem szerszej współpracy i prezentacji polskiej sztuki współczesnej oraz dolnośląskich artystów w obszarze jednak innym kulturowo niż nasz. To nie chodzi o to, żeby tylko znajdować podobieństwa, chodzi o to, żeby móc się od siebie wzajemnie uczyć, żeby móc się inspirować. Nawet jeśli sytuacja sztuki w Polsce jest zupełnie inna niż w Turcji, to porozmawianie o tym i zderzenie tego pokazuje, że mamy o czym rozmawiać, a o to właśnie chodzi tego roku.